Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө киэһэнэн саха телевидениетигэр олох үһүгэр биири быһа пиргүлэтин саҕалыыр. Быйыл олоҥхо киһи аймах өркөн өйүнэн айбыт уһулуччулаах айымньыта ЮНЕСКО сэдиэбирэ буолбута сүрбэ сыла. Олоҥхо институтун маҥнайгы дириэктэрэ Василий Николаевич Иванов төрөөбүтэ 90 сыла уонна саха норуотун өйө-санаата түмүллүбүт сүдү көстүүтүн барҕа баайын үөрэттэр Олоҥхо института төрүттэммитэ 15 сыла буолла. Бу сүрбэ сыл иһигэр Олоҥхо ассоциацията, Олоҥхо тыйаатыра, Олоҥхо үнстүтүүтэ тэриллибиттэрэ, сыллата өрөспүүбүлүкэ таһымнаах Олоҥхо ыһыаҕа уонна Олоҥхо күнэ бэлиэтинэр буолбута. Ылыллыбыт дьаһаллар эпоспыт аан дойду культуратын сэдэх пааматынньыга киһи аймах духуобунас сыаннас тиһигэр ураты көстүү буоларын дакаастыыллар уонна аан дойдутааҕы бииргэ үлэлээһин сайдыытыгар көмөлөһөллөр. Сэтинньи сүрбэ бэһис күнүгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Николаев олоҥхобутун судаарыстыба өттүнэн өйүүр, харыстыыр, тарҕатар уонна араас норуоттары кытта бииргэ үлэлэһэр, сайыннарар туһугар Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр 2026 2035 сылга Олоҥхо отутус сылын биллэрэр 870 нүөмэрдээх дьаһалга илии баттаата. Ити күнтэн Олоҥхо декадата саҕаланна уонна ахсынньы бэһис күнүгэр дылы барара биллэр. Олоҥхо декадатын программатыгар киин куоракка Дьокуускайга уонна улуустарга барыта уһунтан тахса араас тэрээһин ыытыллара торумнаммыт. Күндү көрөөччүлэрбит, олоҥхону сайыннарыыга, тарҕатыыга ыытыллар үлэ сүрбэ сыллааҕы түмүгэ диэн өрүккэ бүгүн олох үөһүгэр биэриигэ биһиги тохтуохпут. Ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта дьэ бу сүрбэ сыллаах үлэ түмүгүн уонна олоҥхобут күн бүгүн туругун, инники сайдыытын тула араас санаалары, үгүс ыйытыылары хоруйдары истиэхпит. Онон биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Биэриини Роман Алексеев ыытабын. Быһа эпииргэ үлэлиибит. Йорданика тутаҕас 97, аҕыс 914, 279, сүрбэккэ 62 диэн студияҕа үлэлии түлүпүөннэрбит нүөмэрдэрэ. Онон дьэ олоҥхобут тула бүгүн оллонон олорон күндү көрөөччүлэрбит күөх экран утары биһиги биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта биир-биир билсиэҕиҥ. Афанасий Иванович Ноев, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култуураҕа духовнай сайдыыга министрэ. Төкээнэ. Феврония Васильевна Шишигина, Олоҥхо ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ. Дьоро киэһэ буоллун. Раиса Семеновна Маркова, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын 2025 сыллаах бириэмийэтин стипендиата үтүө Үтүө Сөп, Марфа Федотовна Аммосова, Өрөспүүбүлүкэтээҕи ыччат олоҥхоһут түмсүү салайааччыта, Артыкатааҕы художественнай культурный искусство институтун преподавателэ, Олоҥхо батыл 2025 күрэс көрөөччү биһирэбилэ анал аат хаһаайына. Чүгэһэнин. Евдокия Николаевна Иванова, Артикатааҕы эпос уонна искусство киинин олоҥхо дьиэлэрин ситимниир сүрүн салайааччы. Үтүөкэһэнин. Дьэ, бу курдук бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Үтүөкэһэнин өссө төгүл уонна олоҥхобут сүрбэ сылынан диэххэ. Вот ытыскыбыт билиммитэ. Онон дьэ ытыс тыаһын саҕалыахха. Доҕоттортон олоҥхоҕо болҕомто ууруллубутун кэннэ бу сүрбэ сыл иһигэр бытты. Элбэх үлэ ыытылынна. Ити киирибэр дэтин астым. Институт бар буолла, олоҥхо ыһыахтара, онтон датын үгүс хайысхаҕа сайдыы барда. Дьэ, Афанасий Иванович, бу сүрбэ сыл уһугар үлэ түмүгүн курдук киһи этэр буоллаҕына, ханнык өрүттэргэ тохтуоҥ этэй? Үтүө киһинэн күндү Хахабыт сирин олохтоохторо, бар дьоммут, биһиги олоҥхобут аан дойду таһымыгар киһи тылынан уонна өйүнэн баайын быһыытынан билиниллибитэ сүүрбэ сылынан итиитик истиннээҕэрдэлиибит. Олоҥхо чэрчитинэн күннэринэн ыытыллар бары тэрээһиннэринэн истиҥ эҕэрдэ буоллун. Оннуттан биһиги бу бары билигин олох өрө көтөҕүллэ сылдьабыт Ил Дархаммыт олоҥхобут үһүс уон сылын бигэргэттэ. Онно үлэ-хамнас саҕаланна диэн этиэххэ наада. Онтон түмүктэри этэр буоллахха, дьэ, биһиги бу үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннор санаабытыгар, онообутугар уонна оттон ол чахчы баар буолла. Билигин биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт олоҥхолуур буоллулар. Ол саамай биһиги сүрүн ситиһиибит диэн сыаналыыбыт. Саха тыла сайдарыгар, саха тыла сүтэн симэлийэн хаалбатыгар биһиги олоҥхобут биир саамай сүрүн бу үлэбит туоҕа оҕолорбут, ыччаттарбыт кырдьык олоҥхолуур буоллар диэн этиэххэ наада. Ону то бу биир чаҕылхай ыччаппыт кэлэн олорор бээтинэн хэптэ бу мин олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн оскуола оҕолоругар уонна Кыра саастаах оҕолорго аналлаах бырайыак Муҥха олоҥхото диэн эдэр ыччаттарга аналлаах бырайыак олоххо киирэн биһиги билигин 10 буолбатах, 20 буолбатах, сүүһүнэн, 2 сүүһүнэн оҕолорбут олоҥхолуур, олоҥхоҕо сыстаннар бэйэлэрэ тойуктуур, кэпсиир, ипсиир буоллулар диэн этиэххэ. Онтон ити эн эппитин курдук саас сааһынан хайатахха биһиги олоҥхобут театра төрүттэнэн биһиги Россияҕа олоҥхо хаҥа бу туоҕун арыйаммыт, хайысхатын арыйаммыт эпостар кэннэрин биһиги олоҥхону бу хаҥа искусство көрүҥүн быһыытынан киллэрдибит. Ол олоҥхобут театрын көстүүлэрэ, көрдөрүүлэрэ бар буоллар диэн этиэххэ наада. Ону сыаналааннар Россия театральнай искусствота бу Андрей Савич Борисовка, Степанида Ильиничнаҕа улаханнык махтананнар дьэ Олоҥхо театрын спектаклэ бу Россия спектакльлэрин саамай чыпчаалларыгар, испиэһэктэригэр киллэрэн тураллар. Бу быйылгы сылга ол туоһулуур диэн этиэххэ наада. Оннук уоннаттан биһиэхэ бу институппут тэриллэн биһиги научнай өттүнэн, ол аата эпостары үөрэтиигэ, чопчу олоҥхону үөрэтиигэ биһиги институттаах буоламмыт, билигин ол институппут элбэх научнай үлэлэри таһааран, олоҥхону ырытан, биһиги дьоммутун-сэргэбитин бу олоҥхону биһиэхэ бу баай быһыытынан бэлэхтээбит аҕа көлүөнэбитин үйэтиттибит диэн этиэххэ наада. Онон була биһиги ити хас да хайысханнан улахан үлэни ыыта сылдьабыт, ону өссө кэпсиэхпит, онон итинник кылгас соҕустук эттэххэ торумнарбыт ити курдуктар. Ферония Васильевна, вот эти олоҥхону тохтоло биир чаастан 6 чааска дылы толорор хүрбэттэн төрт наградир хастаах 30-35 олоҥхоһут бар диэбиккин биһиги ааҕан турабыт. Эти ордук ханнык улуустарга диэн киһи этиэн эбит. 35 сааһыгар диэри, 40 сааһыгар диэри диэхэ буолла дии. Бүгүҥҥү күҥҥэ итетиллибитин курдук биһи төрүт олоҥхолооһун үгэһин тилиннэрдибит. Онон икки олоҥхобут 20 сылын хаамай сүрүн түмүгэ ити буолла. Ону ити араас дойдулартан, араас омуктар кэлэннэр хайдах быһыги эпоскытын сөргүттүгүтүй, хайдах маннык олоҥхону толорор ыччаттар, дьоннор баар буолулар диэннэр омук бэйттэн сир аайыттан кэлэллэр аҕай. Бу хотортаата буолбут конференция эмиэ кэлэннэр алта омук сириттэн доктордар, ученыйдар, бэйэбит Россиябыт 12 регионуттан кэлэннэр үөрэтэн дьэ соһуйан өмүрэн ай бардылар. Хайдах манныкка тиийдити диэн. Ото биһиги бүгүн олох тарбахха баттыыбыт, кинилэри тарбахха баттаан ааттыыбыт, боолорбутун уонна харыстыыбыт. Итиннэ улуустар уонна уһуйааччылар, олоҥхоҕо уһуйааччылар ити үлэлэрин уһун да уһун үлэлэрин түмүгэ буолар. Тон дьаныардаах, тулуурдаах, кыахтаах эрэ ыччат итиннэ тиийэр. Бүгүн отто биһиги ааттыыбыт итиннэ Нам улууһуттан тахсыбыт Маркова Лена, Цыпандина Вера диэннэри, Мэҥэ Хаҥаластан бу Муся Аммосова төрүттээх Виталий Никииппэрэ, Ася Степанова диэн ыччаттарбытын ааттыбыт, Стас Иванов диэни ааттыбыт. Ити элбэх ыччат Мэҥэ Хаҥаластан тахсыбыт буолана олоҥхо дьиэтин бу үлэтин түмүгэ буолар. Василина Баланова, Яна Нюргусова бу уһуннук толорор кыргыттар бар буоллулар. Онон түөттүү, алталыы час толороллор. Уонна нүрүн биһиги ити конференция кэмигэр олоҥхоһут диэн профессиональный олоҥхоһут, идэ быһыытынан оҥостубут олоҥхоһут диэн киһи хайдах буолуохтааҕый, олоҥхону толорооччу диэн кимий диэн итиннэ дьэ дьаныһан туран мөккүһэ-мөккүһэ кэпсэттибит. Ону биһи билигин инник ыччаттардаах буоллахпытына биһи кинилэр кинилэр аны иккилии түөттүү олоҥхону билэллэр. Толоруохтан сөп. Түүн да уһугуннардаха кинилэр тута олоҥхолоо диэтэххэ олоҥхолоон киирэр ыччаттар баар буолулар. Онон билигин бу кэлэр сылга, кэлэр сылларга үһүс олоҥхо үһүс 10 сылыгар биһиги итини Тугар киллэриэхтээхпит дии саныыбын. Үлэбит былааныгар киллэрэн. Үлэбит былааныгар киллэрэн, чопчу быһаарыахтаахпыт. Уонна то иччаттарбытыгар олоҥхоһут диэн ааты иҥэртиэхпитин наада. Харыстаан туран диэммит. Бүгүн Сергей Васильевич Местников улуус баһылыктарыгар мунньах ыытта. Олох ити икки аҥаар чаастан мааҕын балтараа чаас курдук олордубутту мунньахтаатыбыт. Онно дьэ ырытыстыбыт аҕай. Онон хайа улуустар олоҥхоһуту, олоҥхоһут ыччаты иитэн таһааралларын хиннэ эмиэ ыйан тураммыт кэпсэтии буолла. Биһи кинилэри отон харыстыыбыт. Уон отон наһаа үөрэбит, кинилэр олох уһуннук олоҥхолуохтарын баҕараллар. Үнүрүүн ол кэпсэтиибитигэр биир ыччаппыт эттэ. Мин конкурс таһымыттан таҕыстым, мин аны конкурстарга кыттыбаппын. Мин олоҥхоһут быһыытынан толору үстүү, түөртүү час этиэхпин баҕарабын. Инньэ диэн этэр ыччаттар баар буолбуттара олус үчүгэй. Онтон Киргизияттан кэлбит манааччы Талантаалы Бакчиевы кытта кэпсэтэрбитигэр олоҥхоһут диэн критерийдэрэ хайдаҕый диэн кини бэйэтэ толорооччу сказитель буолла дии. Манаас сказитель манааччы диэннэр ол кини эмиэ бэйэтин туохтан эппитэ маннык киһи буолуохтаах диэн. Онон ити хайысхаҕа үлэлиэхпит. Өп дьэ Евдокия Николаевна, олоҥхо дьиэлэрин ситимэ диэн оттон эмиэ биир сүрүн үлэтин ньыһатар буоллаабыт да олоҥхоттарбытын көрүү-истии, оҕолорго уһуйуу. Оттон бу биһиги Ил Дархаммыт 2022 сыллаахха бэс ыйын сүрбэ күнүгэр ыйаах баттаабыта. Онно оттон бу биир кэлим олоҥхо дьиэлэрин ситимнэрин тэрийэр туһунан диэн, уонна бу олоҥхоһуттарга, оһуохайдьыттарга, маастардарга, иистэнньэҥнэргэ уонна бу уустарга анал стипендия аныырга диэн туһунан сөп. Дьиҥинэн, олоҥхо дьиэлэрэ бу 2006 сылтан биһиги республикабытыгар олоҥхо ыһыахтара ыытыллар буолуоҕуттан ылта тутуллан олоххо киирбиттэрэ диэн. Ол бастакы ыһыах Сунтаарга ыытыллыбыта, онно бастакы дьэ олоҥхо дьиэтэ тутуллубута сөп. Ол кэмтэн ылта дьэ бу ыһыах ыытар улуустар олоҥхо дьиэлэрин тутан киирэн барбыттара. Онтон билигин дьэ биһи биһи кэпсэтэр буоллахпытына биир кэлим олоҥхо дьиэлэрин ситимигэр 10 олоҥхо дьиэтэ киирэн турар. Эти Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Горнай, Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Амма, уонна да аха уонна да тар диэби курдук Биһиги угуйка ордубут эбит дикеринан тергиллиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит отой ыраатымаҥ, бэт кылгас тохтобул, ол кэнни тергиллиэхпит, онон дьэ этиилээх ыйытыылаах буоларга тэрийэ суруйа сылдьаарыҥ диэн этэбит, санатабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, олоҥхону сайыннарыыга, тарҕатыыга ыытыллар үлэ сүрбэ сылын түмүгэ. Биһиги бу тула бүгүн кэпсэтэ олоробут. Санатан эттэххэ, олоҥхо декадата бу күннэргэ Саха сиригэр ыытылла турар. Биһиги Тугуйка барыах иннигэр Евдокия Николаевнаны кытта сэһэргэһэ олорбуппут. Олоҥхо дьиэлэрин биир кэлим ситимэ. Ити үлэтин кэпсии олорбутуҥ. 10 дьиэ бар диэтиҥ. Хитэрэн баһаалыста кэпсиириҥ буолла. Бу үнүрүн Олоҥхо декадатын аһыллыытыгар бу биһиги правительствобыт председателин солбуйааччы Сергей Васильевич Местников эттэ маннык диэн. Олоҥхо дьиэлэрэ бу норуоту түмэр күүс диэн. Оннук да курдук буолар. Тоҕо диэтэххинэ, бу олоҥхо дьиэтигэр биһиги үлэһиттэрбит, бу олоҥхо дьиэлэрбит Бу олоҥхо иһигэр баар биһиги бу олохпут-дьаһахпыт барыта ойуулана сылдьар сөп. Ол курдук кинилэр олоҥхоһуттарын, оһуохайдьыттарын, бу иистэнньэҥнэрин, уустарын, итэҕэл итэҕэлгэ үлэлиир дьоннорун, бу алгысчыттарын барытын холобура айылгылаах дьоннору барыларын түмэн үлэлии олороллор сөп. Онон буоллаҕына бу олоҥхо дьиэлэрэ билигин олох олус күүстээхтик үлэлии олороллор диэххэ сөп. Кинилэргэ оттон бу кинилэр баар буоланнар бу уһуйааччыларбытын барытын түмэн, бу олоҥхоһуттар үүнэн тахсалларыгар олонно эмиэ өйөбүл буоланнар, тирэх буоланнар, бу ыччат олох олоҥхоһуттары олох ытыстарын үөһэ илдьэ сылдьаннар, олох бу кинилэр сайдалларыгар онно көмөлөһөр бу дьиэлэр-уоттар буолаллар диэн этиэххэ наада. Биһиги оттон быйылгы Ил Дархан бу бириэмийэтин лауреата Раиса Семеновна бар. Үтүө киэһэннэн. Үөрүүгүн тэҥҥэ үллэстэбин, эҕэрдэлиибин. Махталынан. Бэйэҥ тускунан кылгастык көрөөччүлэрбитигэр кэпсиириҥ буоллар, уоннаттан бу Ил Дархан бириэмитин лауреата буоллуҥ диэбиттэригэр туох ханнык иэйиилэр эйигин саба куспуттарай? Бастатан туран түгэни туһанаммын бу төрөөбүт дойдубут баһылыгар Айсен Сергеевичка Олоҥхо ассоциациятын үлэһиттэригэр куруутун биһиэхэ сүбэ-ама өйөбүл буолаллар уонна Таатта улууһун народнай театрын салайааччыларыгар, үлэһиттэригэр алтыспыт дьоннорбун эмиэ эҕэрдэлээн тураммын бука барыларыгар махтанабын. Олоҥхо эйгэтигэр мин оскуолаҕа үлэлээн баран пенсия тахсан баран кэлбитим. Ити кэлбитим биллэн туран биһиги барыбытын кытта буолан эйгэтин кытта ситимнээх салгын чараас эйгэтэ хамсаан Саха сирин үрдүнэн мин санаабар бары эппитинэн хааммытынан ылынан хаха тыыннаах дьоннорго чугаһаан ол дьону түмэн диэбит курдук мин сиэттэрэн кэлбитим уонна мин бу стипендиат буолбутум мин кэннибэр наһаа дьон бар уонна ити дьон сүрэхтэрин ууран туран тигинэччи үлэлээн хамнаан биһиги үлэбит бэйэбит кыахпытынан көстөн биллэн мин бу аакка тигистим дии саныыбын. Уонна үлэбин кэпсиибин. Үлэбиттэн кыра оҕустук ылан кэпсээри гыннахпына биһиги көлүөнэ туох көлүөнэбитий диэн. Биһиги биир алты онус сыллардаах көлүөнэбит. Ону тэҥинэн биһиги хойутаан олоҥхо эйгэтигэр кэлбит дьоммут. Бу кылгас кэмҥэ биһиги олоҥхонон толорууга тугунан көмөлөһүөхпүтүй хөбүй диэн ханаалар оноолор биһиги көрүстүбүт эрэ куруутун кэпсэтии буолааччы. Биһиги туох көлүөнэбитий диэҥҥэ биһи көлүөнэ оччолорго ийэлэр, аҕалар, эбээлэр, эһээлэр буолар этибит. Оччоҕуна биһиги бэйэбит көлүөнэбит тирэнэрбит ордук диэн. Тоҕо? Норуот диэн кимий? Норуот диэн холобура учууталлар этэллэр төрөппүт диэн. Онтон олоҥхо эйгитигэр кэлэн бараммын норуот дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн иһигэр киһи аймах, оҕо аймах иитиллэр, сайдар. Оччоҕуна биһиги олоҥхо эйгэтэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ тыына киириэн наада диибит. Инньэнэн бэйэбит састаахтарбытыгар бөлөх тэриллибитэ үрдээх түмүк биэрдэ дии саныыбын. Холобура, Таатта улууһугар көрдөххө, биһиги 14 нэһилиэктээхпит. Бу биһиги бөлөх 14 нэһилиэги айаннаа да айаннаа буолбуппут, дьону эһэргэни көрүс да көрүс буолбуппут. Уонна бэйэбит биир үөлээннэхтэрбитигэр тэҥҥэ ханаалаахтарбытын буламмыт. Ити аҕыйах сылынан 14 нэһилиэк иһигэр куолаан толорооччулар бааллар. Таатта народнай театрын үлэһиттэрэ, фольклор методиһа Майя Гаврильевна Егорова наһаа табатык халайаннар, табатык туттаннар, тэнийэ түстэ. Оттон ол тэнийэн үлэлээн түмүгэ бу олоҥхо ыһыаҕар үс ыһыаҕар хобуруччу биһи уолаттарбыт Александр Багардынов, Афанасий Попов, Алексей Николаев кылаан чыпчаал буолбуттара көрдөрөр. Онтон биһиги бэйэбит эмиэ холобур буолуохтаахпыт диэн ылыстыбыт. Эмиэ биирдилээн олоҥхо толоруутун. Биһи бөлөхпүтүгэр сылтан сыл аайы элбээн иһэбит олоҥхо толорооччулар. Онтон биһиги сааһыраммыт көрдүбүт. Бу эккирэтэн иһэллэр, тилэхпитин олох үктээн иһэллэр. Ол иһин буолана биһи үлэбит ньыматын өссө кэҥэтиэхпитин баҕараммыт бу Саха сирин кэрийэбит Феврония Васильевналаах билэллэр, өйүүллэр. Ол аата биһиги кэрийбит улустарбыт наһаа элбэхтэр. Ими түгэни туһанаммын Өймөкөөн улуһугар Өймөкөөн Сэмэн Дьяконова Ньургуйаана культура үлэһиттэрэ эҕэрдэ буоллун эһиэхэ. Өймөкөөн нэһилиэгэр биһиги хэттэ төгүл сылдьыбыппыт. Кэбээйи улууһугар төрдүс сылбытын сылдьабыт. Ол курдук Кэбээйи улууһун биһигини кыталтыспыт дьоҥҥо эмиэ эҕэрдэ буоллун. Ону тэҥэ Мэҥэ Хаҥаласка Чыамайыкыга эмиэ тиийэ сылдьыбыппыт. Онно тиийэ сылдьыбытым диэн мин ийэбин кытта бииргэ төрөөбүт убайа Василий Иванович Кононов аатынан норуот айымньытын дьиэтэ баар. Ону кытта билсиһэ биһиги эмиэ элбэхтэ сырыттыбыт биэс талтата. Амма улууһугар сылдьыбыппыт ити курдук биһиги элбэҕи Кэлиэн үөрэтэ Хир дойду баа Аттыахпытын сөп. Уонна олоҥхо толорооччулары, олоҥхоһуттары, эдэрдэри, эмэннэри бука барыларын ыҥырабыт биһиги төрөөбүт Сахабыт сиригэр бары точкаларыгар сылдьалларыгар, кэпсииллэригэр, ипсииллэригэр очону биһи кэккэбит өссө хаҥа этэ. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ олоҥхо толорооччу, олоҥхону иһэргээччи, олоҥхо тыынынан иҥэринэн үөрэ-көтө, дьоллоно айа-тута олорооччу наһаа элбиэ диэн баҕа санаам баһаам. Аһаа, үчүгэй Сесиловна. Өссө да үлэҕэрдэлиибит. Махталынан буоллун эһиэхэ барыгытыгар. Кырдаан хыдьаайа хыдьаҕын. Дьэ, Марфа, эйиэхэ тохтуохха. Оту мин билэрбинэн 5 сааскыттан олоҥхолуугун. Оннук. Ол чахчы. Чахчы. Онон быйыл бу биһиги компаниябыт тэрийэн ыытар олоҥхо баатыл күрэскээн көрөччү биһирэбилэ дьэ ааты ылаҥҥын эмиэ кынаттаммытыҥ буолуо. Оннук буолла дьэ. Онтон күндү көрөөччүлэр, сэргэх истээччилэр, сэҥээрээччилэр бастан туран барыгытын олоҥхо декадата хаҕаламмытынан ититик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Оннуттан бу олоҥхо баатылга кыттарбар күүс-көмө буолбут дьоммор-сэргэбэр, Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторугар барҕа махтал тылларбын аныахпын баҕарабын. Өп, оннуттан бу олоҥхо бэйэн үлэн хамнаһын туһунан кэпсээ. Оннуттан олоҥхоҕо эмиэ бэйэн кылаакын киллэрэ сылдьар киһи буоллаҕын. Билигин буллаҕына мин Арктикатааҕы государственнай культура уонна искусство институтугар уһуйааччынан үлэлии сылдьабын. Бу үөрэхпин бүтэрэн бараммын бэйэм институппар үлэлии кэлиэхпин баҕарар эбиппин диэн санаалаах киирбитим. Бүгүн этэр эбит буоллахпына, бу сэтинньи хүрбэһэттис күнүгэр АГИКИбытыгар институппутугар Олоҥхо күнүн тэрийдибит. Сарсыарда өттүгэр биллэр филологическай наука доктора, фольклорист, профессор Василий Васильевич Илларионов кэлэн ыччаттары, студеннары кытары көрүстэ. Ону таһынан Олоҥхо театрын артыыһа, олоҥхоһут Валентин Гаврильевич Исаков кэлэн ыалдьыттаата, ыллаата, туойда, бэйэтин санаатын кэпсээтэ. Онтон эбиэт кэнниттэн дьэ улахан уһуйааччылары иһиттибит. Олоҥхо эйгэтигэр үлэлии сылдьар дьоннору сэҥээрдибит диэн бараммыт студеннары кытары олоҥхо кыракый спектакль көрдөрдүбүт. Кирилл Никифоров Лөкөчөөн Хабытта Бэргэн олоҥхотуттан быһа тардан көрдөрдүбүт. Ол кэнниттэн бу киэһэ манна кэлиэм иннинэ уһуйааччылар, үлэһиттэр, студеннар буолан куолаан олоҥхону толордубут. Мэҥэ Хаҥалас олоҥхоһутун Николай Иванович Степанов Ноорой күн олоҥхотун олоҥхолоотубут. Ыччат олоҥхоһут десаҥҥын кэпсээ эрэ. Бу быйыл буллаҕына олоҥхолоох айан ноо диэн ыччат десана төрдүс төгүлүн ытылынна. Быйыл Кэбээйи улууһугар Кэбээйи сэлиэнньэтигэр сырыттыбыт. Муҥха олоҥхотун кыттары тэҥҥэ ааһан, дьэ ыччаттар бары муста түһэммит, түһүлгэ тэрийдибит, олоҥхолоотубут, туойдубут, олох түүн 12 чааска диэри. Онтон дьэ биһини кытары барсыбыт эмиэ биир бастыҥ олоҥхону толорооччу, олоҥхоһут да диэхпин сөп буолуо Виталий Никифоров тиийэн дьонно Кэбээйи дьонугар сэргэтигэр маастар-кылаастары ыытан олоҥхолоото, олоҥхотун эмиэ иһитиннэрдэ. Уонна кэлэн иһэммит Горнай улууһугар Атамай нэһилиэгэр оскуолаҕа оҕолору кытары алтыһа үлэлээтибит. Эмиэ олоҥхо туһунан кэпсээтибит. Олоҥхо туһунан билиһиннэрдибит уонна бэйэбит кылгас кыратык мастер-класс ыыттыбыт. Бэйэлэрэ олоҥхо туруора сылдьаллар эбит эмиэ. Онно аҕыйааммыт. Биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диэн этэллэр истиэххэйиҥ. Алло. Саҥарабын, саҥарабын. Алло. Алло, дорабадорун. Үтүө киэһэннэн истэбит, санааҕын. Мин маннык ыйытыы биэриэхпин баҕарабын. Институт гуманитарных исследований 1945 сылтан 46 сылга дылы олоҥхолору хомуйбуттара. Барыта 13 оройонтон 83 олоҥхоһут репертуара бар диэн. Бу олоҥхолортон төһө төп күн сирин көрбүтэй бастакытынан. Аны иккиһинэн тумула Георгий Устинович төрдөн алта сыллаха мин эһэбэр суруйбут суруга бар. Онно суруйарынан бу сэрии кэмигэр кумаҕа тиийбэтинэн олоҥхолор тахсыбатылар диэбитэ. Уонна икки тылынан мантан инньэ планово олоҥхолору таһаарыахпыт диэбиттэрэ. Ага, сөп, махтанабыт. Ага, ыйытыҥ иһин. Биһиги билигин уочараттаах угуйпуту бардыбыт. Угуйук кэнниттэн эпиргэ тахсыахпыт уонна те көрөөччүбүт биэрбит ыйытыыларыгар хоруйдары биэриэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, олоҥхону сайыннарыыга тарҕатыыга биһиги оттон бу сүрбэ сала диэммит кэпсэтэ олоробут. Угуйукка барыы хэннигэр көрөөччүбүт эриэн кэлэн икки итии биэрдэ, икки сыйты тото угуйук кэлэн ситестибэтибит. Отор эрэ ин өйдөөтүбүт буолаах. Инде тохоруйдары биэриэххэ баһаалыста. Биһиги ити гуманитарнай чинчийии института диэн уруккута тон тыл, литература, история института Платон Алексеевич Ойуунускай төрүттээбит института буолар. Ол институт үлэһиттэрэ үлэлэрин аҕалыктарыттан бастакы күннэриттэн ыла саха тылын-өһүн, фольклорун, ол иһигэр олоҥхотун үйэтитиигэ үлэлээбиттэрэ. Ону ити хаамай сөпкө ыйыталлар. Онно хараллаһыталлар биһиги улуу олоҥхоһуттарбыт, олорон ааспыт дьоннорбут үлэлэрэ-хамнастара, кинилэр эппит туохтарын сурукка түһэрбит экспедициялар сурукка түһэрбит олоҥхолоро. Ону дьэ бу олоҥхо ыһыахтара ыытыллар буоланнар улуустар даҕаны бу олоҥхо ассоциацията даҕаны олоҥхо тэрийэр бу ситимнэрэ даҕаны барыта үлэлэһэннэр бу кинигэлэр сыллата аайы таххаллар. Онон аҕа уонтан тахха олоҥхо билигин бэчээттэннэ уонна билигин даҕаны өссө үлэ халҕанан бара турар. Оннуттан биһиги институппут билигин федеральнай таһым института буолар. Ол иһин итиннэ чэ туоҕар бэчээттээн таххытыгар игин үбэ-харчыта игинэ биһиги көрдөхпүтүнэ игин буолар. Онон итиннэ ити инник үлэ бара турар. Уонна да биир сүдү улахан үлэни Олоҥхо института бу биһиги федеральнай университеппытыгар баар институппут билигин туох баар олоҥхоһуттарбыт туһунан кини бу туох үлэлээн дьону түмэн сэттэ үстэн тахса олоҥхоһут бу олохторун уонна кинилэр олоҥхолорун кэрэһэлиир, кэпсиир энциклопедияны оҥорон бүтэрэн эрэр. Онон бу биһиги киэн туттар бу киһибит Александр Николаевич Жирков Ил Түмэн председателин бастакы солбуйааччыта бу олоҥхону хайыннарыыга сүдү улахан үлэни ыыта сылдьар киһибит дьэ бу иилээн-саҕалаан кини бу көрөн-истэн бу үлэ бара турар диэн этиэххэ наада. Уонна оттон олоҥхону үйэтитиигэ биһиги атын омуктар эпостарын тылбаастааммыт эмиэ үйэтитэбит диэн этиэххэ наада. Ол курдук биһиги холобур холобур хаһаахтар да буоллун, татаардар да буоллун, башкирдар да буоллун эпостарын тылбаастаан кинилэр хахалыы тылбаастыыбыт, кинилэр хахалыыны бэйэлэрин омуктарыгар тылбаастыыллар, ону эмиэ үйэтитии үлэтэ бара турар диэн этиэххэ наада. Онон буоллаҕына биһиги республика эрэ таһымыгар буолбакка, бу аан дойду таһымыгар билигин эпостары үйэтитиигэ Саха сирэ биир далааһыннаах уонна дириҥ хорутуулаах үлэни ыытар диэн эмиэ манна этэн аһарыахха наада. Оннука. Хөп, оттон туох диэн хыллата олоҥхо ыһыахтара ыытыллаллар. Холобурда этэр буолуоххуттан быйыл Алдаҥҥа Нөрүнгүрүүгэ буолла. Инньэ холобур ити итиҥэр ити олоҥхо ыһыаҕын кэннэ дьон сэргэ санаата көрүүтэ төһө уларыйда быһылааҕый? Инньэ хайдаҕый? Олоҥхо бу сүүрбэ сыллаах үлэтин хайыннарыыга, тилиннэриигэ эгин диэн этэр буоллахха, олоҥхо ыһыахтарын ыытыыга биһиги олоҥхоннон сиэттэрэммит туох баар испитин-успутун хэптэ, туох баар аспытын-үөлбүтүн барытын бу сөргүттүбүт уонна өрө таһаардыбыт диэн этиэххэ наада. Ол курдук олоҥхо ыһыахтара ыытыллар улуустарыгар бэлэмнэнии чэрчитинэн тутуу үлэтэ барар. Аны оскуолалар уонна атын даҕаны социальнай хайысхалаах дьиэлэр-уоттар өрөмүөннэнэллэр уонна ас-үөл дьон-сэргэ кэлиитигэр өрө тардыналлар диэн этиэххэ наада. Аны бу манна биһиги холобур иистэнньэҥнэрбит эрдэттэн таҥас тигэллэр, хэптааны буллааны биһиги билигин норуот маастардарбыт онно сувенирдары оҥороннор, хахалы оҥоһуктары оҥороннор атыы эргиэн барар, хэптэ онон аны хамнастаналлар диэн этиэххэ наада, куколка оҥороллор, хэптэ аны бастыҥа холобур тиктэллэр, киэргэл тиктэллэр, хэптэ барыта олбохтору оҥороллор, хэптэ ол барыта үрдээх улахан киэҥ хабааһыннаах үлэ буолар. Онон була Ньүрүнгириини уонна Алданы ылан көрөр буллахха, холобур Алдаҥҥа олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыбытын кэнниттэн билигин олоҥхо эйгэтигэр угуйулланнар нуучча тыллаах дьон олоҥхо диэни билэллэр. Уонна бу ким Помалейка Анастасия диэн культура управлениетын начальнига, хаптаалайааччыта бу олоҥхону хайдах ыытыахха сөбүй диэн Өймөкөөҥҥө тиийэн бу Өймөкөөн олохтоохторун нуучча тыллаахтары үөрэтэр буолла. Аны Ньүрүнгүрүгэ тиийэн кэпсиир. Маннык тэрийбиппит диэн хэптэ. Ол аата холобур хаха олоҥхотун нуучча бу эйгэлээх киһитэ ылынан биһи маннык тэрийбиппит, маннык оҥорбуппут, маннык конференциялааппыт, маннык тэрийбиппит диэн атын улуустар үөрэтэ. Аны була Ньүрүнгүрилэргэ би бу быйылгы ыһыах үрдээх үрдүк таһымнаахтык барда. Онно тэрийэрбитигэр араас омуктар бары кыттыһаннар биһиги ыыттыбыт диэн этиэххэ наада. Уонна мин биир киэн тутта тоһоҕолоон этэрим диэн бу Алдаҥҥа да буоллун, Нөрүнгүрүгэ да буоллун, Өймөкөөҥҥө да буоллун биһиги аҕыйах санак бу хоту норуоттарбыт нимкааннарын, нимгакааннарын өрө тутан кинилэргэ анаан бу түһүлгэлэри тэрийэн хэптэ быйыл холобур ол чаҕылхай көстүүтэ Нөрүнгүрүгэ буолла бу эбэҥки норуотун фольклорун биир түөлбэлээн сытар сиригэр-уотугар бу Иенгра олохтоохторо бу театрализованнай представлениеҕа бары кыттаннар эптэ өрдөөх өрө көтөҕүллүүлээхтик бу ыһыахха бэйэлэрин бу сэмэй кылааттарын эмиэ киллэрдилэр диэн этиэххэ Онон итинник элбэх таһымнаах үлэ барар. Оттон хака улуустарын этэ барыллыбат. Аал луук мастар, араас дьэрэкээн оҥоһуулар бу туохтар оҥоһулланнар дьон онно кэлэр барар ардыһар ардыһар уонна оттон уже биһиги сүрүн туох буоллаттан хака итэҕэлэ өйдөбүлэ философията барыта олоҥхо тула эргийэр диэн этиэххэ наада. Мин эбэн этэбин да олоҥхо ыһыахтарын тустарынан эттэххэ биһиги ыһыахтар иннилэринэ кэмпириэнсийэлиибит. Оннук. Учуонайдар уонна итиннэ ити эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьоннор, культура үлэһиттэрэ, үөрэх үлэһиттэрэ бары мустаммыт 2-3 ый инниттэн кэмпириэнсийэлээн дьэ сүбэлэһии бөҕө буолабыт. Онон биһиги ити ыһыахтарбыт, кэмпириэнсийэлэрбит хайда эрэ саха омук культуратын, ис тыынын, философиятын илдьэ сылдьар, мин этэрбинэн идеолог дьоннор түмсүүлэринэн буолла. Онон ти ыһыахтарга биһи үҥкүүлүү, ыллыы, туойа, тойуктуу, хомустуу, олоҥхолуу эрэ буолбакка, кэлэммит дьэ кэпсэтэр инники үлэбит хайдах буолуохтааҕый, кэлэр көлүөнэни кытта тугу үлэлиэхтээхпитий уонна саамай сүнньэ диэн бүгүн таһыммыт хайдах эбитий диэн көрөбүт. Ханнык таһымҥа сылдьабытый, бу хайысха, ол хайысха диэн хайысхаларбытынан уонна ситэ үлэлэммэтэх хайысхабытыгар салгыы тугу үлэлиэхтээхпитий диэн быһаарсар түһүлгэбитинэн буолла ити. Уонна өссө улуустар бэйэлэрин инники сайдыыларын эмиэ кэпсэтэр түһүлгэлэринэн буолла. Социальнай-экономическай сайдыылара диэн ааттыыбыт. Онон туохха ханнык хайысхаҕа үлэлии олороллор даҕаны ол хайысхаҕа биһи тоҕуоруһа мустан учуонайдары тардаммыт уонна онно үлэлиир тэрилтэлэри тардаммыт итиннэ кэпсэтиилэри тэрийэр олус үчүгэй площадка буолла. Уонна тон ыһыахтар тустарынан этэн кэбистэххэ. Саамай сүрүн ыһыахтар ти нэһилиэк ыһыахтара. Онон ыксала суох 15, 16, 17 чыла ыытыллыахтаахтар. Олох ыксала суох, хаама элбэх киһи ол ыһыахха сылдьар. Онон биһиги тылбытын, культурабытын, философиябытын барытын ол онно сиэрбитигэр туоммутугар барытын онно туохтур буолахпыт дии. Дьоммутун барытын онно сыһыарабыт. Улуу сыһыаҕа дьэ сүүрбэҕэ сүүрбэ бииргэ буолуохтаах. Иннэ эмиэ ыксаабакка ханна даҕаны туохтаабакка эрэ ыстаҥалаабакка олох дьоһуннаахтык. Онтон дьэ Туймаада ыһыаҕа буолар, онтон түмүктүүр ыһыах дьэ барытын түмсэн, баһылыктар түмсэн олороннор дьэ сыл былыргы курдук сылы хайдах таҕыстыбытый, кэлэр сыл хайдах буолуохтааҕый, туохха үлэлиэхтээхпитий диэн кэпсэтэр түһүлгэлэрэ буолуохтаах. Аһалныахтаах диye. Табарта оннук ситимнэнэн барыахтаах. Көрөөччүм кыттыһар, истэн кэпиэххиҥ доҕоттор. Алло. Алло. Алло, дорогуларым үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Тааттаттан татыйыппын. Олоҥхо күннэринэн эҕэрдэ бу олоҥхоһуттарга. Уонна балаана мин маннык диэн кыратык кэпсээннээхпин. Биһи бу Тааттаттан Туора Күөл диэн нэһилиэгэр олоробун. Манна мин үҥкүүбэр күндүүнү үҥкүүнү халайааччыта буоларбын. Онно мин активнай кыттыылааҕым Максима Клавдия Константиновна үлэ ветерана, начальник кылаас үрдүк үөрэхтээх учуутала ветеран. Кини бэйэтин инициативатынан проект оҥорон үһүс кылаастарга бу олоҥхону халайан эрэр. Кини кинини баллаана ол проегын үөрэтэр Порядина Кулина Николаевна диэн биһи ветераммыт бэйэтэ эмиэ олоҥхо суруйар, олоҥхолуур, туойар, ыал ийэтэ үйэ сааһын тухары тыа хаһаайыстыбата үлэлээн кэлбит дьоннор онон киһи кинилэр бу соторутааҕыта оскуолаҕа бастакы олоҥхолорун дьүһүйэн көрдөрбүттэрэ оскуолаларыгар үһүс кылаас оҕолоро. Онон биһи онно кинилэргэ махтаныахпытын эрэ сөп. Бу Клавдия Константиновна бэйэтин баҕатынан кини санаата диэн маннык оскуола оҕолоро оҕолорбут сахалыы тылын саҥарбат буолан эрэллэр. Ол иһин бу олоҥхоннон киирдэххэ хайдах буолуой диэн онон проектаан үлэни ыытан эрэр. Ол иһин мин бу ЮНЕСКО-ҕа оттон олоҥхобут киэҥ аан дойдуга барыта билиннэ. Атын омук тылларынан переводтанна. Онон хайаан даҕаны бу Саха сиригэр биһи бу аан дойдуга биллибит олоҥхобут хайаан даҕаны мин санаабар эһиги де бу олоҥхоннон дьүһүйэ сылдьаҕыт, олоҥхону олоҥхону олохсутан кинилэр аһаты үлэлиһэ сылдьар дьоннор маннык санааҕа киириэххитин сөп дуо оскуолаҕа туох бу олоҥхо проегын түһэрсэн проект оҥороҥҥут олоҥхо программатын киллэрэн оскуолаҕа үөрэтии курдук эһиги оннук толкуйга санааҕа чугаһаан эрэр дуо баһыыбаларын Сөп, аха. Клавдия Константиновна мин бииргэ үөрэммитим. Биһи көлүөнэбит эмиэ. Билэр дьоҥҥун Ити соторутааҕыта эрийбитэ. Ону эмиэ үөрэбин, биһи көлүөнэбит итирдик ылсан үлэлииһиттэр. Ылсан, уһуктан эмиэ бу быйыл үлэлэстэ ити. Хөп, ити итин өйдөөн биһиэххэйин тохтобул кэллэ. Хөп, ол кэннитэ таххамыт хоруйдуохпут, бииргэ олоҥ, ыраатымаҥ, тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ биһиги оттон олоҥхо тула бүгүн кэпсэтэ олоробут. Санатан эттэххэ, Саха сиригэр олоҥхо декадата бу күннэргэ ыытылла турар. Онон биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэр бу ордук декада өттүгэр тохтуһатыахпыт. Оттон ити тохтобул иннигэр татыйык тааттаттан эрийэн тигитии биэрдэ дибат да. Ити биир эмиэ үтүө киһини холобурдаат үһүс класстар инник төрөөбүт тылга олоҥхоннон хахаларын хааннарын уһугуннарабын диэн. Еврония Васильевна педагог. Олоҥхоҕо оҕону уһуйуу дьэ билигин уһуйаантан оскуола сааһын иннинээҕи оҕолор тэрилтэлэриттэн саҕаланыахтаах. Онно үлэ бара турар. Үлэ бара турар. Ити туһааннаах энтузиаст дьоннор баар сирдэригэр үлэ барар диэн олох чопчу этиэхпин наада. Итиннэ күүскэ детсадтарга үлэлии олороллор, ити детсадталар үлэлии олороллор. Арыллык устуга диэн кинилэр олус үчүгэй детсадтар ситимнэрэ бар. Итиннэ кинилэр итини олоҥхоҕо оҕону уна саха эйгэтин детсадка тэрийии диэни наукаҕа олоҕураннар чинчийэн көрөн. Уонна сайыннаран үлэлии сылдьаллар. Онон олоҥхоҕо оҕону детсадтан аҕалыахха наада. Биһи бу күннэргэ олоҥхонун оонньуулар уонна оонньуурдар диэн туох ыыта сылдьабыт, күрэх ыыта сылдьабыт. Иккис сылын ыытабыт. Иннэ ити инники көлүөнэ фондата Егоров Владимир Анатольевич салайар фондата биһи стратегическай партнербут, спонсорбут буолар. Онон быйыл итини үөһэ Бүлүү бөлөхтөрү үөһэ Бүлүүгэ ыыттыбыт. Илин эҥэрдэри алын Бэстээххэ кэлэннэр оҥорбут оонньуурдарын бартын бу детсад үлэһиттэрэ иитээччилэр туруордулар. Дьокуускай куорат киэнин бу Хатас детсадыгар, кулуубугар туруордулар. Туох даҕаны сылын аайы сайдыы баран иһэр. Оҕолорго аналлаах оонньуурдар оонньуулар элбээн иһэллэр. Ити детсад иитээччилэрэ оҥороллор. Оонньуурунан киирэбит оҕолорго оонньуунан олоҥхоҕо. Онтон оскуолаҕа оскуолаҕа олоҥхону үөрэтии диэн үөрэх программатыгар киирэн турар. Саха тылын литературатын чааһыгар бар. Онно хас сыл аайы оҕолор иккилии игин олоҥхону бу бэһис классын саҕалаан бараллар, үөрэтэллэр. Ону дьэ билигин биһиги Үөһээ Бүлүүгэ конференция буолбута. Ол онно декада кэмигэр онно дьэ учууталлар мустан бу олоҥхону үөрэ оскуолаҕа үөрэтии ньымата диэн хайдах буолуохтааҕый, методиката хайдах буолуохтааҕый диэн эмиэ кэпсэппиппит. Итиннэ оҕо кутун сүрүн тардар гына, болҕомтотун тардар гына үчүгэй билии методикалар наадалар. Онон отон Этэбин ки туох дьоннор энтузиаст, олох уһуйааччылар, учууталлар баар сирдэригэр олоҥхоҕо үлэ күүскэ барар, ол дьоннор биһэлбэтэ хатыахтаахпыт. Оннуга. Отон Марфа, эйиэхэ тохтоодоххо дии, холобур, 5 сааскыттан олоҥхолуугун диэтин. Эйиэхэ интэриэһи ким үөскэппитэй уонна өйдүүрүҥ да өйдөөбөтүн төһө уустук этэй? Мин Дьаҥхаатын нэһилиэгэр баар Төхтүр сэлиэнньэтигэр Мичил оҕо уһуйааныгар сылдьыбытым. Онно отун били кыбыстаммын хаҥарба дигин мээн хаҥатын этэ оҕотум хэп. Онтон дьэ биир күн иитээччим Верховцева Екатерина Николаевна диэн билигин оттон билиҥҥээҥи диэри уһуйа миигин такай үөрэтэ такай сылдьар. Кини олоҥхо тылын биэрдэ. Аторуолун бастаан маннык куолаан толорор этибит. Ону чэ түүннэри күнүстэри ийэбинээн үөрэттибит. Ийэм утуйа утуйа аттахпына кытары үөрэтэр этэ. Дьон хайда эрэ били иҥэринэммин, ылынаммын, куолаан оҥкулу толордубут. Ол кэнниттэн бу халҕыы алта ааспын туоларбар оҕотохтоон биирдиилээн толорор буолбутум. Онтон хайдах диэхээби били оҕо өйө-санаата имигэс буолан дуу түргэнник киирэр киниэхэ. Мин эмиэ билигин ол оҕо ааспыттан үөрэтэ сылдьар олоҥхобун кытары хороҕор өйдөөн ылабын ханаан. Ол иһин буллаҕына бу ити Ферония Васильевналаах эппиттэрин курдук оҕону оҕо хааһыттан уһуйар хаамай сөптөөх ньыма дии саныыбын. Уонна биир ыйытыы бу эн биир сааскыт олоҥхолуугун ол эйиэхэ бу тус олоххор тугу биэрдэ? Онтон билигин олоҥхом кытары отто олохпун олохпун химээстээммин бу культура эйгэтигэр үлэлии сылдьабын. Устудьуоннар олоҥхоҕо такайабын, бэйэм бу олоҥхо күрэстэригэр кыттабын. Оннуттан наука эйгэтигэр, наука эйгэтигэр аспирантураҕа үөрэнэ сылдьабын. Олоҥхо тиэмэтигэр диссертация суруйаммын өтө көмүскэниэм диэн эрэнэбин. Онна оттон бу олоҥхо эйгэтигэр киирэммин мин наһаа элбэх киһини кытары билистим, көрүстүм, наһаа элбэх доҕоттордоохпун, астардаахпын, ыччат олоҥхоһуттары кытары наһаа үчүгэйдик билсэбит, көрсөбүт. Онтон ол иһин бу олоҥхо мин олоҕум биир сүдү баайы диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Дьолу үчүгэй. Өрөөччүбү кыттыһар истиэх хайыҥ. Алло. Алло, үтүө Үтүө Иһиллэ дикэйде. Истэбит, истэбит. Олоҥхо күнэ сүүрбэ сылгыта туолбутунан туох да бу кэрэ дьонно тахсыбыттара үчүгэйдик истинник эҕэрдэлиибин сэттэ. Уонна чуолаан бу кэккэ бириэмэлэргэ Афанасий Иванович Ноев кэлиэҕиттэн олоҥхо күүскэ сайдыытын процеһа норуокка сүрдээҕин билиннэ эттэ. Маны өйдүөххэ наада. Тоҕо диэтэргит норуот барытын көрө сылдьар. Бастакытынан, ханаалар манныктар. Биһиэхэ Чурапчыга бу Хайахсыт тиэһиргэ кулун кулустуур памятнига баар этэ. Ол памятнигын былыр Сэбиэскэй былаастарын оннооҕор Тарас Лукич Тарасов комсомолец уола оҥотторон кээспити билиҥҥэ турар. Ону тоҕо этэҕин диэ? Биһиги Дьокуускай куоракка киһи буону көрсөбүт, татаардар диэн арааһына дьонно бары кэлэн бардылар. Национальнай колориттаах кулун курустуур искибиэрин оҥоруохха наада. Паамынньыгын онно дьэ кэккэлэһиннэрэ. национальнайдык үчүгэй оҥостук площадкалаан оҥордохпутуна кэлэр норуокка национальнай колорит биир көрүҥэ. Иккиһинэн, биһиги площадьпыт дьэ бу Арсений Сергеевич Николаев туох да бэртээхэйдик ити киэргэтэн иһэрин өссө сайыннаран национальнай колориты киллэрэн площады Дьөссө үчүгэйдик национальнай колоритка киллэрэн уоттан күөстээн оҥоруохха наада. Үсүһүнэн, саҥа дьыллааҕы кэмтэн саҕалаан биһиги дьоннорбут муус оҥоһуктарга сирдээн күүскэ үлэлииллэр. Онон сибээстээн бу хаатар мууһунан дьэбилиэ саҥа дьылга дылы колориты колорит проекторын онон көрдөрүөххэ наада норуокка. Ити, ити кыаллар боппуруос дьигинэн. Онон сибээстээн эттэхпинэ, бу биһиги саха наассыйата атын сиртэн кэлэр дьоннорбутун, бу биһиги сахалар доҕордоһуу уонна сомоҕолоһуу политикатын күүскэ көрдөрөрбүт аан дойду үрдүнэн көстүбүтүн бигэргэтэр кэммит кэллэ. Иэн ааларгыт. Өп, Иван Лаврентьевич, махтанабыт этиилэриҥ, ханааларыҥ иһин. Кулун кулустуур. Иван Лаврентьевичка биһиги быһа эфиргэ тахсан биһигини уруйдаабытыгар махтанабыт. Онон олоҥхо хайдыытын гар олук урбут бастакы президеммит Михаил Ильич Николаев буолар диэн мин этэбин. Уонна бу биһиги ассоциациябыт 1999 сыллаахха тэриллибитэ. Билигин ассоциациябыт президенэ бу Феврония Васильевна буолар. Оннуттан биһиги республикабыт бары халайааччылара, президеннэрэ, Ил Дарханнара диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ биһиги норуоппут бу аллараттан сүдү баайын бу үйэҕэ хаалларарга ыыппыт үлэтин-хамнаһын барытын өйдөөн, республика салалтата өйөөн бу улахан үлэ оҥоһулла турар. Онтон биһиги бу үлэни сүрүннээччилэр бу саҥаран-иҥэрэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэн, ону ото бу дьон-сэргэ билэн туох туругар үлэни ыытабыт. Ол оттон ыытыллыахтаах дии саныыбын. Онуттан бу пааматынньык чааһыгар этэр буоллаххыттан билигин биһиэхэ Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинэ тутулла турар. Бу сүдү улахан тутуу буолар. Онон бу тутууну биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бэйэтин олох күүһүнэн, уоҕунан, өйүнэн-санаатынан бу олоҥхоһут Андрей Титович Читаров сиэнэ буоларын быһыытынан даҕаны уонна сахалыы дириҥ толкуйдаах буолан оҥотторор, туттарар диэн санаалаахпын мин биир бэйэм. Тоҕо биһиги тылбыт-өспүт, олохпут, философиябыт барыта олоҥхоҕо бар. Онон биһи киэн туттуохтаахпыт. Дьэ ол бу дьиэ-уот киирдэҕинэ онно дьэ көстүөҕэ бу биһиги олоҥхобутун бу өссө өрө таһаарыыбыт. Оннуттан ити пааматынньык эбэтэр мэҥэ өйдөбүл диэххэ наада хахалы. Мэҥэ өйдөбүл тутуу туруута гинэ ол өссө тахсан кэлиэҕэ диэн саныыбын. Онон дьэ Иван Лаврентьевичка итини мен махтанабын. Итинник этии киирэриттэн норуоттан этии баар буоллаҕына ону көрөн-истэн оттон аһалалта өттүттэн өйөбүт барыаҕа диэн мин бигэ эрэллээхпин. Онуттан биһиги бу муус оҥоһуктар диэн этэтте. Олоҥхо декадатыгар оттон биһиги кэккэ туохтарбыт, улуустарбыт игин итиннэ хаҥа дьылы көссө уонна кыһын кэлиитигэр оҥороллор. Онон биһиги билигин бу хаҥа кыһын саха сириттэн хагаланар диэн билигин зима начинается с Якутии диэн ити муус оҥоһуктарга күрэх Орджоникидзе площадыгар буола турар. Оннуттан эмиэ кэрэ түгэннэр көстөллөр. Онон биһиги эһиил декадабыт чэрчитинэн Феврония Васильевналыын итини улуустарга күрэ оҥорорбут диэн эмиэ санаа киирдэ. Онон Иван Лаврентьевичка махтанабыт. Эһиил холобур биһиги тутутуна бу хэммир кыһын саха сириттэн хаҕаланар, ол бириэмэҕэ бу декада ыытыллар. Онон дьон санаатын наһаа үчүгэй. Онон биһиги итини хайаан даҕаны эһиил олоххо киллэрэргэ былааммытыгар киллэриэхпит диэн этиэххэ Дебет олус үчүгэй. Хөп, декадаҕа дьэ тохтуохха оттон Евдокия Николаевна, олоххо дьиэлэригэр биллэн турартан программа барыл элбэх киэҥ булуохта. Олох киэҥ хабааннаах тэрээһиннэри бу улуустарынан олоҥхо дьиэлэрэ ыыта олороллор. Ол курдук оттон бу биһиги Ил Дархаммыт бу олоҥхо дьиэлэрин өйөөн субсидиялары бертелир хөп. Оны 2 тыһыынча 26 сыллаахха сылга бу олоҥхо күнүгэр 25 7-ньи 25 күнүгэр ыйаах таһаарды. Эһиил олоҥхо дьиэлэригэр 5 миллион субсидияны көрөргө диэн. Онтон биһи бу онно үлэлиир дьоннор олус үөрэн турабыт. Бу субсидия көрүллэн олоҥхо дьиэлэрин биле базалары хаҥыыр. Хөп. Ону тэҥинэн кинилэр олоҥхо спектакльлары дьэ туруортууллар, көстүүм бөҕөтө тигиллэр, олох дьэ ол курдук оттон бу олоҥхо декадатыгар бу 7-ньи 29 күнүгэр Горнай улууһуттан бу уус уола уустарабыс Дебриэлдьин Бэргэн диэн олоҥхо спектаклин киирэн көрдөрүөхтэрэ. Саха театрын улахан саалатыгар дьэн. Онон киэһэ 6 чаастан онно кэлэргитигэр ыҥырабыт. Аны Нам улууһун бу Дмитрий Иванович Кривошапкин Алтан Саарын Саарын Бухатыр диэн олоҥхотун ахсынньы 14 күнүгэр бу норуоттар доҕордоһууларын Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэлэригэр дьиэлэрин дьиэтигэр киирэннэр туруоруохтара улахан саалыгар, онно эмиэ 6 чаастан барыгытын күүтэбит диэн. Онтон бу күннэргэ Чагдаҕа эмиэ икки спектакль турар. Олорго спектакль Кэбээйигэ. Онон бу кэбээйилэр эмиэ олоҥхо ыһыаҕар олох эрдэттэн бэлэмнэнэннэр, хамсааһын бөҕөтүн таһааран эрэллэр. Ону тэҥилэр кинилэр бу олоҥхоһуттарын сыдьааннара радио маннык олоҥхоһуттарын олоҥхолорун ааҕаннар, кинилэр бу аймахтара, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ ааҕаннар таһаардылар диэн. Аны бу Кэбээйи народнай театрдара бу радио спектакльлэр олоҥхонон оҥорон таһаарар буоллулар. Ити курдук сүрдээх элбэх хабааннаах араас гастроужиннар диэн, араас медитациялар диэн, олоҥхо истиилэрэ диэн, ыалынан олоҥхолоохун диэн, 100 балаҕаҥҥа 100 олоҥхо диэбитин курдук улахан тэрилтэлэринэн олоҥхолоохун диэн де туох да улахан тэрээһиннэр бөҕөтө ыытылла тураллар. Ама итиннэ мин биири этиэхпин баҕарабын. Бу күннэргэ Мииринэй улууһугар Арыылаахха оҕо оҕо искусствотын оскуолатын үлэһиттэрэ оҕолорун кытта Куруубай хааннаах курун кулластыыр диэн олоҥхону туруора сылдьаллар. Ону була бэйэлэрэ бу Росмолодежи туох хуруйаннар, грант хуруйаннар, бу 400 тыһыынчаланнар таҥастарын, саптарын, декорацияларын барытын оҥорбуттар. Онон буллаҕына бу ким да этитиитэ суох, ким даҕаны онну оҥороҕут диэбэккэ бу учууталлар, төрөппүттэр биир санааннан холобур тон Мирнэй диэн нуучча тыллаах туох улуус буолла. Ону була хака тылын тарҕатаарылар де бу эдэр учууталлар хепте. Үлэлии хамсыйдьаллартан мин хүрдээҕин диэн үөрдүм. Онно булааны бу декада чэрчитинэн ону кинилэр былааҥы киллэреннер үлэ оҥостубуттар. Ол бу олох Оройуон былааныгар. Оройуон былааны экилер, оройуон эрэ былааны экилер хепте. Онтон булааны холобур бу былырыын чурапчылар 200 4 киһилээх олоҥхо туруорбуттар. Хунтаардар онтон хаалыахтара да. Онтон элбэҕи туруораллар. Ньурбалар. Ньурбалар хепте. Онон булааны аны горнайдар хепте. Аны булааны мин үөрэрим диэн олоҥхо театрын артистара артистара бэйэлэрэ бу консультациялаан үөрэтэн бу Өктөмҥө оскуолаҕа оҕолору кытта спектакль туруордулар. Ону бараннар аны Горнайга туруордулар. Онон буллаҕына барыта ити ситимнэнэн норуот күүһэ, көмөр күүһэ диэн итинник буолар. Онон була биһи де итини барытын күүһүрдэммит үлэни ыытабыт диэн тиэхханаата. Ону оргкомитет председателя Сергей Васильевич Местников буолар. Биһиги правительство председателин солбуйааччыта. Сергей Васильевич буоллаана бу олоҥхо күнүгэр бу улахан биһиги тэрээһиммитигэр бэйэтин бу баҕа санаатын эттэ уонна бу биһи ону ылынан үлэни ыытарга диэтибит. Бу улуустар баһылыктара бары дьэ кэлэр сыллартан, кэлэр сылтан бу дьэ баһылык күрэҕин Таах боллун диэн. Дэ баһылык олоҥхоһуттаах буолуохтаах. Иде диэнгэ тахсабыт. Оннук диэнгэ таххабыт, хепте онон иде диэнгэ таххабыт. Онон буллаана хас биирдии баһылык кэлэр өттүгэр де олоҥхоһутун бэлэмниэхтээх. Хепте олата 2 час толорорду, 3 час толорорду, 4 час толорорду хепте. Онон буллаана дети холобур Яна Нюргусова билигин хас 8 час толорор. Хепте бу эдэр оло эдэр булла хепте. 8 чаа бу толорор хепте. Оны бу биһи Татарстаҥҥа баран кэллибит билигин. Татардар ыҥыраннар бу эһиги хайдах тылгытын, өскүтүн, олоҥхоҕутун бу сөргүттүгүт, хайдах тилиннэрдигит диэн. Ону ыҥыраннар бэйэлэрин эпостарын оннук гынаналлар. Онно бу Андрей Савич Борисов халалталаах биһиги үс театрбыт Российскай Россия культура министерствота үбүлээн, Росконцерт үбүлээн, дьонно бараммыт биһиги бу олоҥхобутун көрдөрдүбүт уонна хайдах үлэ барбытын презентациялаатыбыт игин. Онно Яна Нюргусова хүрдээх үчүгэйдик бу кылгас олоҥхолууругар бу холобур кини холобур образтары көрдөрөрбүтүгэр хүрдээҕин хөхтүлэр хепте. Холобур аҕыйах бу уонча мүнүүтэ кини холобур араас образтары хас даҕаны обраһы көрдөрдө, ону хүрдээҕин холобур хэргээтлер. Онтон киэһэ биһи олоҥхобутун Татарстан хаамай аатырар билигин улахан театрыгар, Камал театрыгар Андрей Савич постановка оҥордо. Бу биһиги олоҥхобут Евразия норуоттарын барытын түмэр олоҥхо эпос буоларын көрдөрдө. Онон буллаан эти эми улахан проект болар. Онон биһиги олоҥхобут бу аан дойду шедевры болбутун сүүрбэ сылын бу Россия таһымыгар таһаараммыт бу үлэбит түмүгүн көрдөрдүбүт диэн этэр кыахтаахпыт диэн. Көрөөччү кытыр студияға. Алло. Алло. Здорово, друг. Үтүө кэһэн. Бокуроскеттер маласпайбын. Саха историятыгар айнааханай түбэлтэлэр буолбуттара. Саха олоҥхотун охсор илиибин, уҥа илиибин өрө уунан турабын диир народный поэттар бааллар этэ. Ону, ону эмиэ умнар табыллыбат. Олоҥхону окумуохха наада. Ото ии дьиҥин ыллахха туохтарга олоҥхону толорор барахсаттарга баран көрдөххө, тоҕо дьон олох сэдэҕэ. Сэйиэбир диэн улаастаан, ытыктаан кэлэн оллооннон олорон, ну, дии дьоннор хуохтар. Оны билиниэххэ наада. Курук барыта сэйиэбир диэмэн, бараны көрүө тиги буолла, биирдэ хайда толороллорун иҥин. Аны туран буоллаҕына, ити шишигине билбэт эбит. Хаамай бөҕөлөн арҕа хаҥласыан бара. Ким Василий Ильич, культура сүйдää үлэһитэ Василий Ильич, оны Эридиэстэн барыларын аахпыт этэ. Уустабыста аҕалаап. Алексей Васильевич үлэ күүһэ редактора. Онон болон отон исинниги милость буолбатар билиэхэ наада диибин. Аны туран Мария Николаевна Турантаева диэҥэмин заказ бербитиме. Васильевна. Бэлэйдэ Володя, Данилов Володя олоҥхото тээһэҥкэлээллээһэҥкэ диэн үчүгэй олоҥхотун ону тоҕо быһан кээһэҕи биэрбэккэ диэбиппит. Биэриэх буолбута да тоҕо биэрбэт Оны оны ыйсабын. Хөп өйдөөтүбүт махтал Ермолай Скрябин. Ермолай Еремеевич эриен болҕомто тардан олоҥхо туһунан кэпсэтиигэ кыттыбыккар биһи махтанабыт. Уоннаттан биһиэхэ сыллата даҕаны бу хаҥаттан хаҥа бу биһиги түҥ былыргыттан олоҥхоһуттарбыт ааттара, суоллара өссө даҕаны билигин тахан кэлэ тураллар. Онон холобур бу кэбээйини биһи холобурдаан этэр буоллахпытына кэбээлэр бу олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн үрдээх үчүгэй үлэни таһаардылар бу кэбээйи олоҥхоһуттарын туһунан. Онон буоллаҕына ити арҕа Хаҥалас олоҥхоһуттарыттан Хаҥалас уонна Кэбээйи Горнай ити өттүгэр игин барыта билигин даҕаны элбии тураллар диэн этиэххэ наада. Онон мин биир дойдулааҕым убайым оттон ити оттон арҕаа Хаҥалаһы уонна Горнайы ситимнээн эттэ Феврония Васильевна. Онон буоллаҕына итиннэ туох буолла оттон барыта биһиги баайбыт олоҥхоһуттарбыт буолар. Онон буоллаҕына мин билигин культура уонна духовнай хайды министрин буоларым быһыытынан бу холобур хоту улуустарга олоҥхоһуттар хайдах олоҥхолууллар этэний, холобур Бүлүү эҥээр хайдах этэний, Илин эҥээр хайдах этэний диэн уже учуонайдар бу үөрэппит уонна ырыппыт үлэлэригэр олоҕуран оттон көрөбүн истэбин диэххэ наада уонна ону хайыннарабыт диэн этиэххэ наада. Оттон барыта үлэ баран иһэр. Уонна оттон Мария Васильевна Турантаева мен бастакы холбуйааччым ити Туруоруохпут, көрдөрүөхпүт диэп буоллаҕына, онуттан биһиги быһаарсаммыт, кэпсэтэммит, дьоммутугар эргэбитигэр таһаарыахпыт диэн этиэхпин баҕарабын. Тибиллер, тибиллер олоҥхо ол итиннэ олоҥхолоотоҕуна, бэһириэйдээх олоҥхолоотоҕуна дьон-сэргэ үрдээҕин үөрэн-көтөн интэриэһиргээн эмэ сэргэхсийэн сэргэхсийэн истэр олоҥхото. Отону биирдэ эмэтэ эмиэ туох көһүннэҕинэ бука радио итини биэрэрэ буолуо дии саныыбын. Онтон олоҥхону истии диэн биһиги ити истиигэ үөрэтээрибит истээччини иитии диэн бырайыагы ыытабыт. Үөрэниэххэ наада олоҥхону истэргэ. Уон олоҥхону истэргэ билигин дьон үрдээн үөрэммит. Ол бастакы ыһыллар буолуо хүлбэ ыһыланаа түр хайдах этэй доҕор. Олоҥхоһут даҕаны олоҥхо толорооччу ручка түстэҕинэ киһи хаамтаҕына тылын умнан кэбиһэр этэ. Билигин киирии, тахсыы, кэлии бары ол, ол кэмигэр олох олоҥхоһута олох иҥнибэттэр. Толору олороллор хэптэ. Аны буоллаҕына ити дьон истиитэ диэҥҥэ кыра балаҕаҥҥа, кыра сиргэ маннык сиргэ муһуннахха олус үчүгэйдик иһиллэр. Бу биһи кэтээн тэкэриэн истэбит дии. Истэбит. Оннук сиргэ истиллэр, онтон чо улахан саалаҕа инньэ уонна оттон ити улахан тирээһиннэр буола сырыттахтарына элбэх баай сиргэ ол бу буола сырыттана онно аралдьыйар алдьыйар буоллаа дии. Онон бу билиҥҥи кыһыҥҥы кэмҥэ маннык дьиэҕэ ол иһин ыалга олоҥхолооһун, оскуола олоҥхолооһун диэммит үрдээҕин тарҕанна. Бу оҕолору ыаллар олох ыҥыра сылдьаллар. Ыҥыраннар баһаалыста кэлэн олоҥхолоон дииллэр. Онтон Хаҥаластан дьэ олоҥхоһуттар, толорооччулар тахсаллара буоллар үөрүө маҕай этэ бүгүҥҥү күҥҥэ. Онон наһаа улаханнык ааттыыр эмиэ пока суох курдук иремий. Так, итиннэ кимнээхпитий? Прасковья. Прасковья бар, Лебедева. Бытта. Прасковья бар. Прасковья бар. Второй дьөп. Кини дьэ тиийэн иннэ күүскэ үлэлиэхтээх, хамсыахтаах, ыччат олоҥхоһутунна көмөлөһүөхтээх диэн биһи кэпсэтии бөҕөлөөхпүт. Аны туран уолаттарга күрэхтээххит, хаҥаластар. Оскуола оҕолорор уолаттарга ол тохомойох иһин быйыл суох былааҥҥа. Эп итиннэ ити күрэххитин эһиги тохтообокко эрэ ыыта сылдьаргыт эбитэ буоллар диэн. Ото декаданан улуус-улуус барыта былааннаах. Итиэҕэ уон диэн ити улахан тэрээһиннэр эрэ. Онтон улуус аайы бэйэтигэр ол отуччалыы туохтаах эмиэ тэрээһиннэрдээх барыларыгар билигин үлэ-хамнас бөтө оргуйа олорор. Оннуга. Ити олоҥхо толорооччулар аадырыстарыгар этилиннэҕэ дии. Ол иһин бу Хаҥалас улууһуттан диэтибит да. Хаҥаластар. Чоҕуна мааҕын эппитим курдук олоҥхо толорооччулар, эдэрдэр эмэннэр мантан ыла Хаҥалас улууһугар айанныҥ. Оны Кэтэһэллэр эбит. Дьэҥҥит истээриҥ. Хайаан даҕаны. Хаҥаластар кэтэһэллэр эбит. Кэтэһиҥ. Биһиэхэ оттон бу аҥаардас эрийэн кэлбэккэ сургунан эмиэ кыттыыны ылаллар. Бу үчүгэй байтии кэлбит. Олоҥхоһут киһи туһунан уус-уран киинэ уһуллара буоллар диэбиттэр. Сахалыы былыргы кэминээҕи олоҥхоһут олоҕун көрдөрөр эбэтэр анимационнай уһун кэрчиктээх ойуулук да буолуон сөп этэ диэн. Бу билигин ойуулуктарга үлэлии Бу билигин биһиги бу алтынньы ыйтан ойуулукка тэттик били оҕо аналлаах мультиктарга туох күрэх биллэрэн олорор Олоҥхо дойдутун ойуута диэн. Күн бүгүн сүрбэ хайапка киирдэ. Сүрбэ араас улуустартан Суртаартан саҕалаан бу Таатта, Кэбээйи, Горнай, Мээ Хаҥалас, Нам, Хаҥалас улууһуттан, Дьокуускай куораттан олох бу заявкалар киирэннэр ити арыйан көрөбүт, көрдөхпүтүнэ оттон киһи олох сүргэтэ көтөҕүллэр, оҕолорбут сайдан иһэллэр эбиттэр диэн итиннэ биһиги элбэх көрүҥү киллэрэн биэрбиппит сөп. Уруһуй да буолуон сөп, кини бу кумаҕынан да оҥоһуллубут буолуон сөп, кини искусственный интеллигинэн да оҥоһуллубут буолуон сөп диэн. Чэ арааһынай аҕыс сэттэ хайысхалаах итиннэ баар сөп. Оннуттан биһи оҕолорбут дьаха сайдабыттар эбиттэр, олус үчүгэйдик оҥороллор эбиттэр. Дьэ бу детсадтан, оскуола оҕолоруттан, оттон бу орто үөрэх кыһаларыттан кытта кэллилэр диэн. Кини спонсорын этиэххэ наада. Үүнэр көлүөнэ пуондата иккис сылын итини бэйэтэ үбүлээн ыытар. Владимир Анатольевич, онно биһиги нүрүүн учуутала сиэстэрэлии баттастыбыт. Онон тиилэбит өссө кэҥиэхтээх оҕо эйгэтигэр. Раиса Семеновна ардar кэлбиттэр хеп тоҕоттор дьэ үөрүгүн тэҥүлэстэлэр олоҥхо күнүгэр аналлаах үчүгэй биэриини көролоробут тааттаттар Раиса Семеновна улахан аҕарда кыргыттарыҥ алдааналар диэбиттэр. Раиса Семеновна үлэһит киһи эт атаҕынан сүүрэ сылдьан элбэх сиргэ олоҥхоҕо маастар-кылаастар ыытан үөрэттэ, киэн туттабыт, махтанабыт диэбиттэр. Махталынар. Уонна өссө үөрэнээччилэриҥ хуруйбуттар бу Уус Таатта орто оскуолатын хэтте унаҕа сыллааҕы бүтэрбит үөрэнээччилэриҥ эйигинэн киэн туттабыт диэбиттэр махтаммыттар. Дьэ. Үөрэнээччилэрим. Бүтүн Таатта дьонуттан киэн туттар буолуохтаах. Таптыыбын. Түмүк этии, Афанасий Иванович, дьэ, биир-икки тылынан тугу этиэххэ? Оттон бар дьоммут Сахабыт сирин олохтоохторо олоҥхобутун өрө тутуоҕуҥ, сахабыт тылын өйүн-санаатын сүмэһинин илдьэ сылдьар олоҥхобут буолар. Онон дьэ олоҥхобутун сайыннарыахайыҥ, өйүөхайыҥ. Ноо диэхайыҥ. Күндү көрөөччүлэр биэриибити сэргээн көрбүкүтүгэр махтанабыт. Сытан олорон хаалымаҥ, сылбырҕаты кылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрэ-көтө мэлдьи олох үһүгэр буолуҥ. Көрсүөххэ диэри аныгы эпииргэ.